Good evening sa tanan mga kapamilya. Grabe man kada ko sa tubuyang ko man, no? Full moon man eh. Arang gid kada ko kapamilya, oh. Arang kada ko. Good evening sa tanan kapamilya, adlaw sa Sabado. Arang kada ko sa tubuyan. Tahimik ang lugar, diring Dapita, San Juan, Purok Dos. Oras nating panihapon, kapamilya. Kamusta ang lahat? Marato, kapamilya, oh. Grabe, ito video ko lamang ini, kaya ramang kagana, oh. Nakata ko sa tubuyan. Okay, kapamilya, thank you. Amping takanunay.